A'uzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. But a'uzu billahi mina shaytani UDP. A'uzu billahi mina shaytani UDP. A'uzu billahi mina shaytani UDP. M baadiŋ Gambiyanoolu, m be ali bee tentu la, ali toolu la aniŋ ali kontoŋolu. Ali si a loŋ ko Lawyer Ousainou Darboe a banta a bulu le. Nte ŋa Lawyer Ousainou Darboe muŋ loŋ kunuŋ aniŋ Lawyer Ousainou Darboe bii, these people are quite different. The Lawyer Darboe that I knew yesterday and the Lawyer Darboe today, these people are quite different. M baadiŋolu, bii development muŋ ye a loŋ a be Gambia, sakontuŋo Banjul kono. Gis nga tey, tali Banjul bi yëpp lañ tali. Banjul kono bii, Adama Barrow yaa benn tali. Yaa benn tali. URR bi, Adama Barrow bridge le loo jee. I will show you here what is going on today in URR. But Lawyer Darboe, here, let me show you URR. I got everything here. Where is it? Not this one. Let me just. Kuwo muŋ ye a loŋ a be ke kaŋ URR saayiŋ saayiŋ teŋ. N lafita ka wo feŋkoo le tandi ali la, puru ali faŋolu, ali ɲaa ye a je, ali faŋolu la, ali si a loŋ, puru ali si a loŋ, where is Lawyer Darboe talking from? Okay, very good. Okay. This picture, ɲiŋ picture mu URR le ti kunuŋ. Before Adama Barrow, URR be nuŋ teŋ ne. You see? This is URR, m baadiŋ Gambiyanoolu. Okay? Then, i ye a je, ɲiŋ nuŋ project o ti Adama Barrow ye muŋ start project o. N ka ali ye a je. Ali ɲiŋ je. Okay, so let's go here. This is URR. Year before last year, biriŋ Adama Barrow taata too la. I ye siloo je. You see how crap is it? I ye a je. This is URR today. I ye siloo baalu je. Ali URR je. Okay, this old, i ye a je. Ɲiŋ ne URR saayiŋ saayiŋ teŋ, n ko i maŋ wolu je. I be ke kaŋ ɲaameŋ. Ali ye a je. So, Gambiyanoolu kuŋolu maŋ teyi. People are not dumb. Lawyer Darboe maafeŋo bula. Ali a fo ɲiŋ kendiŋo ye a ye maafeŋo bula. Lawyer Darboe have nothing to say. A naata kunuŋ, a ko haa, Adama Barrow maŋ tara feŋ ke kaŋ URR aniŋ Banjul. I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna a ko URR aniŋ Banjul? He lose there already. A lose-ta jee le. A lose-ta jee maafaŋo le. A lose-ta jee le. So because a lose-ta jee le, a maŋ feŋ soto a be muŋ fo la, a ko haa, n ko, ali Banjulunkoolu ɲininkaa, ma ne, soo leen xamoon nit koo xam ne dafa dëkk Banjul, ali ɲininkaa muŋ ne Banjul bii, Banjul bii, jiyo buka loo jee. Jiyo buka loo Banjul kono. Hey, maafeŋo baaxut. Yow, baaxut waay. Bu la yàqut boo nekkee xale, boo nekkee mag mu yàq la. Lii baaxut. Lawyer Darboe buka diyaamu de. Feŋ ne be a kono muŋ ka a diyaamundi. Haa, Lawyer Darboe buka diyaamu. Ali moolu ɲininkaa munnu be dookuwo la Banjul, ali ŋa Banjul be ɲaamiŋ bii. Banjul kono bii niŋ samaa naata, jiyo le faŋo buka loo. Banjul kono bii, Ala subhanahu wa taala doroŋ ne ye a loŋ, bankuŋ, yaa benn tali. Yaa benn tali. Huna. URR juubee bii baŋ. Kuraŋo bii Kiyaŋ, ali taa Kiyaŋ baŋ. Fo bii fo kuraŋo ti jee baŋ? Ali taa Basse maafaŋo baŋ? Bii kuraŋo bii n ko, Basse niŋ feŋkoo teema, ate niŋ Senegal teema. Yaa benn godoroŋ saayiŋ. Moolu ye a bee je. But Lawyer Darboe have nothing to offer. Feŋ te a bulu a si muŋ fo noo. A añaaneeta le. Gis nga añaan baaxut. Gis nga, Lawyer Darboe le loota a ko moolu ye naa ye deŋ puru ye Adama Barrow faasaa national development noŋ. Fo ite le maŋ wo fo. Bii wo national development kiliŋo, i ka naa wo le attack. Lawyer Darboe jusoo maŋ beteyaa. Wo ye a tinna Ala ye i joo, a ye i joo muŋ na. Lawyer Darboe hani a faŋo la bankoo, where Lawyer Darboe was born, he never won in that district or town or whatever. Lawyer Darboe nene maŋ feŋ ke jee. A nene maŋ gaɲe jee. Hani ɲiŋ coalition election o, Hamat Bah won. Ala ye a loŋ ne muŋ na a maŋ Lawyer Darboe dii moolu la. Ala ye a loŋ ne. Ala subhanahu wa taala ye a loŋ muŋ na a maŋ soŋ puru Lawyer Darboe hilif réew mi. Yàlla xam na ko. Sanji jelu i be Yaya Jammeh nooma? 20 years, ŋa kuwo bee le ke, ŋa sadaa siifaa bee le bo, ŋa sadaa taa, ŋa a ke moo fureelu daa kono, ŋa wuloolu ke sadaa ti, ŋa beeyaŋolu ke sadaa ti, ŋa feŋo bee le ke sadaa ti. Maŋ i sindi noo. Muŋ na? Ɲiŋ UDP 2016, wolu te i sindi noo baŋ? Ali ŋa naa Lawyer Darboe la audio taa, ŋa a play ali ye here. Let me play. Ŋa ali faŋ ali ye a lamoyi, ŋa a la audio la. March, ali lamoyi. Aduŋ, niŋ n be kuu wo kuu ke la fanaŋ, niŋ n be kuu wo kuu fanaŋ, a be ke la ɲaŋ ti ka a fo ko, kuu le meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ɲanta ke la, not ka a fo ko ali n je. Wala, a te ke la wo ti. A moyi de, hard feeling moyi de, a ko Adama Barrow saayiŋ niŋ a be dookuwo la, a ka a fo le ali n je. N si a fo ali n je. Niŋ a diyaata i ye, jusuputu kesoo ye feteŋ Ousainou Darboe. Ñun ñoo ko wax, Adama Barrow si a ke ali n je. Video ye a bondi, duniyaa ye a bondi. Puru n ka ite le forolondi, ite Lawyer Darboe. N ka ite le forolondi in UDP. Kaatu atolu le ko, atolu le a fo, ali ko Adama Barrow maŋ tara dookuwo la. Muŋ na GRTS naa ye a fintindi? Haa? N ko Donald Trump be jaŋ every day a ka a fo ko, "I did this, I did that, I did this." Haa! Politikoo le mu. I maŋ politikoo le fahaamu wo le ye a tinna. Maafeŋo. Baaxut. Hey! Haasidiyaa bula wayi. Niŋ Ala ye moo so bula a nooma, i ye harijee domo a bulu. Lawyer Darboe, Adama Barrow respect you. A ye palaasoo dii i la. I lafita palaasoo muŋ na, a wo le dii i la. Palaasoo muŋ kummaayaata palaasoo bee ti, a wo le dii i la. Bari hani bii a maŋ a soto noo i bulu. I jusuputu kesoo, wo le ye a tinna i neneta mansayaa loo bankuŋ kaŋ. You cannot unite that country. I te wo country unite la noo. Because i jusoo le maŋ beteyaa. Ala maŋ lafi haasidoo la. Niŋ ŋa a fo, ka a fo a ye Lawyer Darboe neŋ ne, n maŋ Lawyer Darboe neŋ de, Lawyer Darboe ɲiŋ muŋ ke de, haasidiyaa le fo haasidiyaa nte? Ali ŋa tooɲaa fo niŋ Ala ye diyaa. N maŋ Lawyer Darboe neŋ, a ye ɲiŋ muŋ ke de, haasidiyaa le mu fo haasidiyaa nte? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Wayi, moolu be tooɲaa fo je la, ñu ne, henduwa. Muŋ na Adama Barrow taa ke la, GRTS naa, QTV ye naa, ali bee ye a fintindi, i bee ye a je. Ka a fo ko, haa, niŋ i be a ke la, ka a ke la. Kaay leen gis ma. Ñu ñëw tey, ñoo bëgg kaay leen gis ma, ñu ñëw tey. Yow sax soo fa nekkoon, kaay leen gis ma nga def. Fo kudoo ɲiŋ Adama Barrow de, Adama Barrow taa nteŋ. Gambiyankoolu le taa mu. Gambiyankoolu le taa mu. A ɲabuto sunkandiŋ, hey. Bàyyi lii, baaxut. Ali ŋa taa. Wallahi, nte ye a miira ko, i ka a fo ko i be siloolu fenke la dulaalu to. Nte ye a miira ko ka a fo ko janniŋ ka a fo ko i be siloo, i be ɲiŋ Chinese road project ɲiŋ be a samba la URR. Wallahi, ɲiŋ niŋ jaajuu meŋ ye a loŋ ka a fo ko niŋ i dunta jee to araboo. Araba koteŋ ne meŋ ka funti luumoo to. Siloo te feŋ feŋ, silaalu te wo dulaa to. Muŋ ne ye a tinna mansakundaa moolu ke a la priority ti? I ye a je le Ɲaanijaa, a foota Ɲaanijaa la le. Because a ye a loŋ ko a foota jee la le, walla saayiŋ a lafita puru ka jee le regain. So a be jee regain ne ɲaamiŋ, wo le ye a tinna moolu ye a je bii, a ka wuli a ka a fo ko haa, i maŋ maloo ke Ɲaanijaa. Adama Barrow te a bee ke la noo, but he's doing his best. Ite le a ko, i ko URR. Fo saayiŋ, ali a mula, a ko URR niŋ Banjul. Hey, male. Lii, baaxut waay. Wax leen paa bi waay na bàyyi. Baaxut waay. Male paa bi nekkul di wax de. Affaire yi ñoo ko di wax loo. Tëju ko. La ilaha illallah. Male, suma waay la woon. Hey, doo indi gan. Nga ne gan bi ne, kaay dugga si biir cabinet bi. Nga bàyyi njabooti si salle bi. Lawyer Darboe dafa añaan. Ñu ñoo dee fanaana Lawyer Darboe si biti. Ntolu le ka laa Lawyer Darboe ye banta. Bari bii Lawyer Darboe ye luntaŋolu le kambaŋ a ye ke cabinet to. A ye ntolu a diŋolu, a ye ntolu ke a la saaloo to. Jumaa le be soŋ na wo la? Jumaa le be soŋ na wo la? I faamaa ye naa, a ye luntaŋo kambaŋ a kamma fo a la kabinetoo kono. Luntaŋ ke la kabinetoo kono. A ye a to daal fayi saaloo to. Wo ɲanta le baŋ? Wo ɲanta le baŋ? Wo le be UDP kono. Wo le moolu bondi UDP. Lawyer Darboe kunuŋ niŋ Lawyer Darboe bii maŋ muluŋ de. Lawyer Darboe kunuŋ aniŋ Lawyer Darboe bii i maŋ muluŋ. Banjul rehabilitation o ɲiŋ. At least niŋ i ye a moyi i be rehabilitation fo la, feŋ ne bi jee to, i lafita meŋ jankundi, i lafita meŋ dadaa la kuŋ to kotenke. Bari a maŋ soto daameŋ moo me ke duŋ. Ŋa a miira i ɲanta taa la wo to. Wallahi Ɲaani jaaɲolu be wolu le kono. Wala Salimu ɲolu be wolu le kono. Wallahi fenke, Kiya ɲolu be wolu le kono. Na ɲiŋ santoo to. Sanpete taata daa-wo-daa bee be wo le kono. Bari no, fo Adama Barrow maŋ dookuu start Santo le to baŋ? Gambia has a new college, Santo to. Santo to ko nene me miira ko Gambia will have another second college. Adama Barrow build another new college, Santo to. A'uzu billahi mina shaytani rajim. Ma ne, lii baaxut waay. Paa bii maŋ tara ka diyaamu de. Feŋ ne be a kono muŋ ka, muŋ na? Muŋ na fo Adama Barrow la, la ilaha illallah. Muŋ na fo Kiyaŋ bii kuraŋo maŋ tara Kiyaŋ baŋ? Ali Kiyaŋ koolu ɲininkaa baŋ. Kuraŋo naata fo Kiyaŋ na saatee kono, fo wo le ŋa a je GRTS fo i ye a fintindi ka a janjandi. Kiyaŋ koolu be kontaandiŋ. I ko kuraŋo futa teema. Manoo fanaŋ bi naa kaŋ, i ye Ala tentu. Bari i ye a je le, a be muŋ fo la, a maŋ wo le soto. A be muŋ fo la, wo le te a bulu. I ye a je le, niŋ feŋ te i bulu i be muŋ fo la, i niŋ fake information siifaa le doroŋ ka naa naŋ. Ka a fo haa Janneh maŋ tara dookuu la, Janneh. Banjul rehabilitation kam ya, muŋ na Banjul bii? Are you not seeing what is going on in Banjul? Are you kidding me? Are you kidding me? Muŋ be Banjul bii ɲaama? Lawyer, fo i buka tara dookuu la Banjul ne baŋ? Huh? Are you kidding me? I maŋ a loŋ muŋ be Banjul? Your own family, i faŋo diŋo be dookuu la Banjul. Niŋ i taata i ye i diŋo ɲininkaa, Gambia be ɲaadii le? Banjul be ɲaadii le? He will tell you. I diŋo be dookuu la Banjul, a ɲininkaa Banjul be ɲaadii le. Muŋ na ŋa tooɲaa fo ɲoo ye wayi. Muŋ na kuwo doolu bi jee haasidiyaa le mu. Niŋ n maŋ tooɲaa muta fo, kuwo doo mu haasidiyaa le ti. Yàlla su mayee nit danga koy topp, nga lekk sa njëriñ si moom. Waaye añaan ko baaxut. Man Serigne Cappacolo opposition léegi. Ñaanuma ko Yàlla sax. Man léegi bàyyi naa. Nguuri bu toog, m be wo mansakundaa le faasaa la, anduŋ ka Adama Barrow naa la mansakundaa le faasaa. M baadiŋ Gambiyankoolu, a dii le mu ŋa naa ɲiŋ video foloo play ali ye, ŋa a tandi ali la muŋ ne ye a tinna Lawyer Darboe te Gambia mara la doo. Ali so, ali la moyi jaŋ. And behavior of some people who are supporters of the United Democratic Party, or at least claim to be supporters of the United Democratic Party. In the past few days, some individuals have been involved in hurling insults at people and their parents. Thank you very much. Niŋ ali ye a je Lawyer Darboe ɲiŋ statement of, this was last month. But the Gambia, I'm going to tell you why Lawyer Darboe cannot unite the Gambia. UDP nkoo doolu le wulita from Brikama, my own town. A ka Jahankoolu neŋ. Ka bula Jahankoolu la, ko Jahankoolu mu ɲiŋ ne ti, Jahankoolu mu ɲiŋ ne ti. Wo Jahankoolu wolu le finta i ye audio bondi. Ka a tandi ko, ɲiŋ kam UDP kambaana muŋ ye ɲiŋ fo, niŋ i ye a je i be a faa la le. Maybe atolu faŋo ali ye ɲiŋ kuwo remember. Ɲiŋ happened last month le. A kuwo a keta diyaamu baa ti. Wo Jahankoolu le taata Lawyer Darboe yaa. I ko Lawyer Darboe ye ko i la partiyo moolu be moolu neŋ kaŋ ne. I ko hani ntolu Jahankoolu ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Wo le ye a tinna Lawyer Darboe wulita a ɲiŋ statement o bondi. Bari Gambiyankoolu, ali lamoyi jaŋ de. Biriŋ UDP nkoolu wulita i ye Sarakuleelu neŋ, where was Lawyer Darboe? Biriŋ UDP nkoolu wulita i ye Joolaalu neŋ, i ye Fooɲi bee neŋ, where was Lawyer Darboe? Gambiyankoolu, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Can this man unite the country? Baadiŋ Gambiyankoolu, ali na muŋ ne hakkiloo la kaŋ na moo niŋ sondomoo? UDP nkoolu wulita jaŋ ne, i ye Sarakuleelu neŋ. Ka kuma jawolu fo Sarakulee, ka duniyaa Sarakuleelu bee neŋ. Jumaa le ye a fo? Lawyer Darboe faŋo la jaloo, jali fenke, Suusoo, a be Tipakunda. Foloo maŋ soto ka Sarakuleelu bee neŋ. Lawyer Darboe ne niw. Waxu ci dara. Kaatu a maŋ ali care. UDP nkoo wulita jaŋ ne ko i ye Joolaalu faa, Joolaalu be teŋ ne, Joolaalu be teŋ ne, Fooɲinkoolu faa. Fooɲi Joolaa doroŋ ti jee de. Lawyer Darboe muŋ ne fo? Mute. Because a maŋ Fooɲi care. This man cannot unite the country. Bari i ye a je biriŋ i ye Jahankoolu neŋ, Jahanka alifaalu, wolu le taata waliŋ, wo le Lawyer Darboe force. That's why Lawyer Darboe came out and start pour ka condemn. Wo ye a tara the damage is been done already. The damage is been done already. I la patiyo bii moolu ye Lawyer Darboe loo niŋ feŋ kiliŋ ne la, aniŋ i la patiyo wo le baamaa nendiroo ti, faamaa nendiroo. Bii moo wo moo diyaamuta bii, ɲiŋ mu cakkoolu ti, homosexual o le ti. A juubee, fenke, Mamad Sabally, ŋa wo le je a be fenke attack Yunus Haidara. Mamad Sabally ko, Yunus mu homosexual o le ti. Yunus fanaŋ ko, Mamad Sabally mu homosexual o le ti. So bii, Mamad Sabally of UDP, aniŋ Yunus, these two are fighting. Ka a fo i mu homosexual, i mu homosexual. Yake bii UDP be teŋ ne. This is the only weapon that they can use. Ŋa miira ko Mamadu Sabally muŋ ye a loŋ kunuŋ kunuŋ a naata UDP. Bii, Yunus muŋ ye a loŋ kunuŋ kunuŋ a naata UDP. Bii wo le UDP hijack. Mamadu Sabally ka a fo ɲiŋ mu homosexual, ɲiŋ mu. This is what UDP is. That's all they are. They don't have no weapon. The only weapon that they can use is to insult people parents. Ka i baa neŋ, ka i faa neŋ, ka fabricationoo ke, ka kuma jawoo taa ka a fo i ma, puru ka i silence, wo le mu UDP ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, Lawyer Darboe cannot unite that country. Ŋa a tandi Lawyer Darboe ko, a ko a be Gambia bankoo taa la, a be a own govern la. Ali si a loŋ jaŋ ne ko Lawyer Darboe niŋ bori dulaa be a bulu, a niŋ a la dimbaayaa. Tumandoo a si bori a ye taa Senegal embassy, comme a ye muŋ ke ntolu la. Biriŋ Yaya Jammeh ko a ka naa numu, ntolu le be nuŋ a la bundaa daa to. Ntolu le be nuŋ ka Ousainou Darboe garder a la koridaa fuloo bee to. Moo le muŋ ye Lawyer Darboe la, Lawyer Darboe le pipeline. Nte maŋ Lawyer Darboe le pipeline de. Nte ŋa Lawyer Darboe loŋ ne, i ye a je le Banjul Bruce, a to niŋ Iceman. Bruce, a to feŋke, Juruburu. Juruburu muŋ be Iceman, a kooma jee. Lawyer Darboe la koridaa be jee le to. Ntolu le ka laa wo bundaa daa to puru ka Lawyer Darboe garder. Tumandoo bii le ali Lawyer Darboe loŋ. Lawyer Darboe is my nigga. Ask that nigga. He's my nigga. Me and that nigga, we hang out. He's my nigga. He's my house nigga. Go and ask that nigga. He will tell you. Woto nte maŋ Lawyer Darboe loŋ bii. Woto niŋ Lawyer Darboe bii a wulita fo a ko a be Gambia own govern la, comme like Libya aniŋ Syria. Kaatu bii maa loŋ ko Libya niŋ Syria, luwaa te jee. I si moo faa noo, no problem. Woto bii niŋ Gambia jarita Lawyer Darboe ye puru because of puru ate ye mansayaa, Gambia maŋ ɲaŋ na ka jari ntolu ye, wo le mu baadiŋ Gambiyanoolu. M be wo video, half of the video bi jaŋ, m be a play la ali ye. Niŋ ali pareeta, ali si taa n na YouTube to, full video ɲiŋ bi jee le, ali ye a lamoyi Lawyer Darboe la. Ɲiŋ ye a tandi le ko Lawyer Darboe mu haasidoo le ti. M maŋ a neŋ de, kaatu ɲiŋ kuwo, haasidiyaa le fo haasidiyaa nte, ali ŋa tooɲaa fo niŋ Ala subhanahu wa taala ye diyaa. Muŋ ne, haasidiyaa loŋ. Ali a lamoyi jaŋ. You have nothing to offer that country. En fait, ali a lamoyi. Sorry. No, no, en fait. Back down by those, I mean, unjustified laws, unconscionable laws, because you want to perpetuate yourself in power, we will resist it. We made the country ungovernable for you during that period. There's no doubt about that. For all of us. The president relieved you of your cabinet appointments. You are trying to make the government ungovernable for him. And we have seen that. I ye a je de. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Biriŋ president ye i bayi, i ko i be bankoo own govern. Ali a lamoyi m baadiŋ Gambia. I'm going to repeat this side one more time. Gambiyanoolu lafita puru ali ye a lamoyi. Lawyer Darboe have nothing to offer. Ali a lamoyi ne m baadiŋ Gambiyanoolu. Ali a lamoyi Dukare. Ŋa ɲiŋ start koteŋ kaŋ, ali a lamoyi Lawyer Darboe. Ali kana ŋa capaacole la fo, m maŋ lafi wo la de. Capaacole waxu ko de. Lii moo tax ma ne paa bi moo nekk di wax. De paa bi, butel bi la. Butel bi moo koy waxloo. Waaye du paa bi de, butel bi moo koy waxloo. Parce que paa bi, because niŋ moo maŋ politikoo loŋ, you cannot say this. I te ɲiŋ fo la. Exactly. Baadiŋo, ɲiŋ video, n na ɲiŋ live video duuma, niŋ ali taata ali be a je la jee le, plus fanaŋ a be n na YouTube fanaŋ feŋo to. Ali m bori ŋa start a le fresh, ali ye a lamoyi koteŋ. Back down by those, I mean, unjustified laws, unconscionable laws, because you want to perpetuate yourself in power, we will resist it. We made the country ungovernable for you during that period. There's no doubt about that. For all of us. The president relieved you of your cabinet appointments. You are trying to make the government ungovernable for him. And we have seen that into play right now. And this is what. Back down. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. We are seeing it in pain. Biriŋ i ye i bayi. Muŋ na Gambiyanoolu, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye niŋ ali ye diyaa. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye niŋ ali ye diyaa, a fele. Lawyer Darboe le ye a fo. So bii niŋ moolu ye a fo, i ka a fo capaacole ka faniyaa fo. Sa a fele, nte I bring evidence. I show you people. M baadiŋ Gambiyanoolu. Ɲiŋ ne ye a tinna n ko ali ye ko Lawyer Darboe is not the one muŋ si ɲiŋ bankoo mara noo. He is not. Lawyer, Gambia bii problem kiliŋ wo le be m bulu, i ye a loŋ wo le jamaa ti. Wo le Lawyer Ousainou Darboe ti. Gambia la problem mu Lawyer Ousainou Darboe le ti. Problem kiliŋ bii ŋa wo le soto. Adama Barrow bi jee, i ye a je le. It's very important puru ŋa president bula, puru a ye concentrate. Niŋ i maŋ president bula puru a ye concentrate, dookuwo a te a ke la noo. Niŋ i maŋ a bula, a te a ke la noo. Because wo le ye a important puru, because Lawyer Darboe sa a lafita muŋ na puru ka Barrow taa ka a biisindi, ka a la brain use, ka a biisindi kuwolu la. A be nendiroo ke la, UDP be jaŋ maa le, be jaŋ maa, so i be a je la, Barrow kana concentrate, a ye focus. Wo le ye a tinna it's very important puru ŋa duwaa president fo Ala si a tinna a ye focus. President niŋ a focus ta, dookuwo be ke la. Niŋ president focus ta, dookuwo be ke la. So wo le ye a tinna Adama Barrow la diyaamoo buka siyaa, a be concentrate muŋ ne kaŋ, dookuwo. Adama Barrow la dookuwo bii buka wo fo. I te wo fo noo la. Because he is doing what he can. Aniŋ fanaŋ a be development o ke kaŋ, m bee ɲaa be a kaŋ. Luŋ wo luŋ niŋ i wulita jaŋ Adama Barrow ɲiŋ, Adama Barrow ɲiŋ, you don't bring no evidence. Fo ali ye a miira moolu kuŋo le pay. Lawyer Darboe ye ke president ti Gambia. Niŋ a beeta a ye bar and restaurant o loo moolu ye State House, n baŋ wo le ke, wo te ke la. Jaŋ, Lawyer Darboe jaŋ. Misali n baŋ, n baŋ, misali, misali n baŋ. Ali n batu saayiŋ, ɲiŋ video doo, ŋa a play ali ye. Ŋa a tandi Gambianoolu, ɲiŋ homosexual kuwo muŋ ye a loŋ ali ka a bee fo, ɲiŋ homosexual kuwo. Muŋ na, jumaa le ye a saayiŋ? Gambianoolu, ali lamoyi. Ali ye a loŋ ne ko, Lawyer Darboe niŋ Mai Fatty, wolu le be marali ɲiŋ kuwo la. Wolu le be marali ɲiŋ kuwo. N bee ŋa a loŋ ne ko, Mai Fatty loota jaŋ ne, i la taa foloo i taata France. I la visit foloo i taata France. Ali taata wo video lamoyi baŋ. Mai Fatty ko, a ko, itolu niŋ tubaaboo le muŋ sani, wala moo woo moo ye luwaa tiɲaa i la bankoo kaŋ. Moo woo moo ye luwaa tiɲaa i la bankoo kaŋ. Baadiŋolu, n lafita puru ali ye a loŋ ko tubaabu duwaa, niŋ i ye seekuloo borundi i maŋ helmetoo duŋ, i ye luwaa tiɲaa le. Niŋ i ye sumunaa siloo kaŋ, i ye luwaa tiɲaa le. I ye a je traffic light jaŋ, niŋ a maŋ tara green, i tambita, i ye luwaa tiɲaa le. So, Mai Fatty niŋ Lawyer Darboe, luwaa jamaa ali ye wo le sign aniŋ ɲiŋ moolu. Ali lamoyi. Sako ntolu Bakuwenkoolu, ali lamoyi. Wo le naa n ka a fo ko ɲiŋ homosexual kuwo, jumaa le ye a sign? Moo woo moo ko Adama Barrow, Adama Barrow, i boyita Adama Barrow kaŋ ne. N bee ŋa a loŋ ne ko ɲinnu le be marali fenkoo la, a fele. N ka a fo ko, Bakuwenkoolu, ali la kosukooroolu fele, ali la kosukooroo. Kosukooroo, ɲinnu le ye ali waafi, a fele, ali juubee jaŋ. Kokusooroo fele. A fele. Kokusooroo. Ali la kokusooroo fele, UDP. Ɲiŋ ne mu kokusooroo ti, ɲiŋ meŋ ye Gambia diŋolu waafi. Ɲiŋ ne mu kokusooroo ti. A fele a be a sign kaŋ. N ka a fele a be a sign kaŋ, aniŋ Jaamaa. Ɲiŋ ne mu kokusooroo ti, ɲiŋ mennu ye Gambia diŋolu waafi. Kokusooroo felente, ɲiŋ ne mu kokusooroo ti. Ali la kokusooroo fele, UDP. Ɲiŋ ne mu kokusooroo ti, ɲiŋ meŋ ye Gambia diŋolu waafi. Ɲiŋ ne mu kokusooroo ti. A fele a be a sign kaŋ. N ka a fele a be a sign kaŋ, aniŋ Jaamaa. Moo ɲaa be tooɲaa le, ko n kana tooɲaa fo. Niŋ ŋa tooɲaa, hey, m be a warn, anybody who insult me, I will block you. Yeah, because ŋa fenkoo je, ŋa nondiroolu je le. Anybody who, ate mu ye a la ali be nendiroo la. Moo woo moo ye n block, moo woo moo ye n neŋ saayiŋ m be i block la. Fo i ye a miira ali ye n loŋ baŋ? Moo woo moo ko i be i yabla ye n neŋ jaŋ, I will block you. I will support who I want. Who are you to tell me i kana Barrow support? This is fake, man. Oh, this is fake. Okay. So, ŋa a je le i meeta fenkoo la. Nendiroo, ali lamoyi baŋ. I ye feŋ wo feŋ fintindi, wo fake le. Ɲiŋ ne fake. Ali la kokusooroo fele. Muŋ ne ɲiŋ? Ɲiŋ ne mu kokusooroo ti, ɲiŋ meŋ ye Gambia diŋolu waafi. Ɲiŋ ne mu kokusooroo ti. Okay. So, ali n so domandiŋ, ali n so domandiŋ, ɲiŋ doo ko a too mu Ibrahima Njie le ti, a ko, big liar, you see Baba Jah wuliyaa kesoo. Okay, no problem. I will help you. If I'm a big liar, nte maŋ a miira it's important puru. Ɲiŋ ne mu kokusooroo ti, ɲiŋ meŋ ye Gambia diŋolu waafi. I ye a je le, kuu kiliŋ bi jee, n lafita puru moolu ye muŋ understand. Niŋ ali ye a miira nte mu wuloolu ti, why are you guys watching my video? Don't watch me. Niŋ nte mu faniyaa fo la, don't watch my video. If you guys, I'm a hypocrite, don't watch my video. Very simple. Ali kana soŋ, you know, ali la brain nte ŋa a control. But some of you, nte le ŋa ali la mind control. Some of you, ali la brain handicapped le. Ali ka laa nte la. Some of you. So, wo le naa n ka a fo ko, niŋ ali ye a loŋ nte ka faniyaa fo, kana n na video juubee, taa video doolu juubee. Bari niŋ i ye n neŋ jaŋ ko n ye liar, I will go and then block you. UDP koolu bii, i be, ye baa neŋ, niŋ ite ye itolu baa neŋ, a te dimi la le, bari Lawyer Darboe neŋ rek. Lawyer Darboe le mu wolu la Ala ti. UDP ko munnu ka bo, a juubee de, UDP ko ye ne kana neŋ de. Lawyer Darboe, niŋ Lawyer Darboe neŋ, samba be de le to. Lawyer Darboe niŋ i ye wo neŋ i ka faji le. Wo le naa n ka a fo nte maŋ taa Lawyer Darboe neŋ na. Bari kuma kesoolu le be n bulu, evidence le be n bulu, m be wolu taa la ŋa Lawyer Darboe hamaa la, ŋa a busa la kendeke. Ali faŋo se a loŋ ko tooɲaa, tooɲaa, seri capaato le, bankudiŋ kendoo le mu. Ɲiŋ mu m bee la responsibility le ti. Ɲiŋ mu m bee la responsibility le ti. Banjulu bii, muŋ be Banjulu bii, alhamdulillahi. Banjulunkoolu ko saayiŋ ka jinaa faŋo, ko suusuulaa faŋo, i nene niŋ suusuulaa faŋo, i nene be basteeri nuŋ jaŋ. Because, you know, that is all what you guys can do. I ye American deport le, 45 American, i ye i samba Gambia. Lawyer Darboe ko biriŋ America ke kamma la, ate maŋ a kalamuta. Anduŋ fanaŋ ate le Minister of Foreign Affairs. Are you kidding me? 45 American. He was the Minister of Foreign Affairs. Itolu le passport o dii. A ko i make n alert. Wolu, Gambiyanolu, biriŋ i ye deport i ye Kamba naŋ jee. Muŋ na an ŋa tooɲaa fo ɲoo ye baŋ? Biriŋ i ye wolu deport, deportation ka ke ɲaamiŋ, janniŋ plane ka jii, mansakundaa ka information o bee soto le. Airport ka a loŋ ko plane kaari ka naa le, a futata le jaŋ waati kaari le, second kaari, minute kaari, wo feŋ i ka a bee dii aviation o le. Lawyer Darboe have nothing to say. Ka a fo moolu ye ko haa, ɲinnu ye deport naŋ ne, ntolu maŋ a kalamuta, so wo naata mante Kamba naŋ airport, n maŋ moto dii i la. Because wolu ye deport naŋ ne, kodoo te i bulu, they don't have nothing. I maŋ a loŋ i bi taa ɲaamiŋ i la moolu faŋolu yaa. Doolu bi jaŋ ne 20 something years, doolu bi jaŋ 30 something years. Muŋ na ŋa tooɲaa fo le niŋ Ala ye diyaa? Lawyer Darboe le be Adama Barrow la mansakundaa batandi kaŋ. Lawyer Darboe a ɲaanita le. A ɲaanita wo le Ala subhanahu wa ta'ala te a tinna la Lawyer Darboe ye Gambia mara. Ɲiŋ ne a tinna Ala te soŋ na puru Lawyer Darboe ye Gambia mara. UDP nkoo wulita jaŋ ne, ye Sarakuleelu neŋ, Lawyer Darboe mute, ye Joolaalu neŋ, Lawyer Darboe mute, ye Jahankoolu neŋ, a wulita wo le to, haa, ali nendiroo bula. Bari waatoo muŋ ne Njai Mane loota nte seliŋ capatu la, a ye nte neŋ aniŋ n baadiŋ fuloolu duŋ. A ko ntelu fuloolu, wo audio moo bee le ye a moyi. A ye nte seliŋ capacole neŋ jaŋ ne, ka capacole neŋ fo ka fuloolu neŋ. Wo audio biriŋ ŋa a moyi, a ye n niyo kuyaa le. Because i ye a loŋ, niŋ i niŋ n be ɲoo la n te fo, but you don't have no right to, you know, puru ka taa ka n na wuluulaalu neŋ, ka n baamaa neŋ, ka fuloolu fanaŋ neŋ. Where was Lawyer Darboe? Lawyer Darboe te Gambia unite noo la. Ŋa n kali Ala la. Boo leen dofee ba jinne jàppale ba Lawyer Darboe UDP toog fii, kenn du lekk. Yépp la ñoo rey. Moo moo damto banko ke ba faa kele la. Ali be a fo la le hani. Ate bes bu naali tawta fo UDP mansakundaa siita jaŋ. Billahi ŋa n kali Ala la. I ye a loŋ, moolu ka bo Casamance le ka naa, n ka, moolu ka bo Casamance le, i ka naa Gambia refugee yaa la. Bari ɲiŋ ne ali be Gambia noo jaŋ ne, n be bo la Gambia, n bi taa Casamance ka taa refugee yaa la. An ŋa taa rek. UDP le siyo jaŋ. Hey, these people are arrogant. Ɲinnu be kamfaariŋ ne. Sako doo niŋ ɲinnu siita, APRC moo te diyaamu la. I be a bee le slaughter la kiliŋ kiliŋ. I be a bee le slaughter la kiliŋ kiliŋ. Niŋ ali suli fo UDP mansakundaa siita jaŋ. I ye a loŋ, Yaya Jammeh ka moolu faa le. I ye i baa de. Bari UDP masiŋo le kambala naŋ i ye i ke jee, i ye i jani. There will be no evidence. There will be no evidence. There will be no evidence. Wo le waatoo siita puru ŋa ɲaa buti kesolu taa ŋa a yele. Ŋa a loŋ ko UDP mansakundaa Gambia bankoo, Alamaa Ala ye Gambia bee tanka. Alamaa Ala ye Gambia bee tanka. Lawyer Darboe cannot run that country. He cannot. Ali n so domandiŋ ŋa ɲiŋ read. Okay, ɲiŋ doo ko, if you come to Gambia, we will kill you. Thank you very much for threatening me. I ye a je le, it's very important puru moolu ye a loŋ ko moo buka nte Baba Jah threaten. Moo le n threaten nuŋ jaŋ ko a be n faa la. Within 24 hours, a maarii la information o, ŋa Interpol le contact, aniŋ ŋa Interpol le contact, aniŋ FBI. But thank you so much for this person threatening me. N maŋ a la information o je. A maarii ko Adi Mane, a ko, if you come to Gambia, we will kill you. Ali n so domandiŋ ŋa ɲiŋ screenshot, ali n baalal, ŋa ɲiŋ screenshot, janniŋ a maarii be a delete la, because I need it as evidence. Thank you so much. Okay, thank you very much. Ɲiŋ maarii too mu Adi Mane. A ko, if you come to Gambia, trust me, we will kill you. Thank you very much. Okay, a baraka baake Adi. Okay, so, ŋa n na diyaamoo taa, ŋa continue. Bari niŋ moo moo ye ɲiŋ siifaa je, i ye a je le, niŋ ali si a remember, ŋa a miira before sunkaroo kambaanoo doo le ye n contact, a ko a be n faa la. Bari the best thing I can do, I contacted the FBI, ŋa report o dii i la ko moo le ye n threaten ko a maarii ko a be n faa la. What I did, wo loŋ FBI ye Interpol contact in the Gambia. A maarii ɲiŋ, i ye a faŋ Gambia noo le mu, i ye a loŋ ko a be based in Morocco. Do you know what happened? Within 24 hours, i ye a location o bee fintindi naŋ. Interpol is in the Gambia. Serious Crime Unit are in the Gambia. Ŋa ɲiŋ ne ke. So that's all is what I'm going to do. You threaten, so wo le n ka a fo ali ye ko, ali ali hakkiloo tu, ali be muŋ ke la social media. You don't threaten somebody. Sakontuma, nte londoo faŋ kaso. I ko i be nte faa la. Ite, you will regret why you said it, okay? N ko ali bee ye a je le. A maarii too mu Adi le ti. Thank you so much, Adi, for threatening that you're going to kill me when I come to Gambia. People are not foolish like, okay, ɲiŋ ko, people are not foolish like you. So I don't know who did they mean. Like when they say you, is it like, are you talking to me or Lawyer Darboe or who? You know? Okay, so I mean, if you come to Gambia, we will kill you. Thank you. Ite, so I just wanted whatever I, you are fake. hidden behind the keyboard. Okay, now, all I need is to screenshot, but I'm very glad. I disagree with you totally, bro. Don't talk too much. Darboe is still alive. I don't care if Darboe is still alive. Okay? I don't care if Darboe is still alive. What Darboe is in 500 ka je baŋ? No, hani, no, Osar, a maŋ jari ŋa report as spam. I know how to handle this. Yeah, I'm very good in Facebook. I know how to handle all this stuff. Facebook baŋ, moolu te threat, ali a bula m bulu le. So I want people to forget about this. Just leave this behind me. I will control it. Okay, I will control it. I ye a je. So ali a bula m bulu, we are behind you. Nobody will not do anything. Kebe, no, I know that. I ye a je le, cow le ka siyaa. UDP, ali be kumoo siifaa bee la fo la, but nobody can silence me. Moolu ye a loŋ ne ko a banta ali bulu le. Lawyer Darboe have nothing to offer that country. Bii kuwo muŋ be Banjul, m bee le ŋa a je. Banjul bii, alhamdulillah. URR, alhamdulillah. But no, kumoo te a daa kono baŋ, Adama Barrow neŋ na muŋ na? I ye a je le, UDP nkoolu, i maŋ feŋ soto baŋ, cappaatoo le neŋ na muŋ na? They don't have it. But the only thing that they can do, wo loŋ, n ko naa Facebook, ite mu cakkoo le ti, niŋ moo le jankadiŋ kuntu, ite mu fuloo le ti, i mu ɲe, that's all. I ye a je, bii luŋo niŋ i mu Mandinkoo ti ka UDP support bii, i maarii maŋ ke real Gambian ti. I maarii mu fake Mandinkoo ti, i bota Mali le, i bota jaŋ. Niŋ i mu fuloo ti bii i ka NPP support or APRC, ite maarii bota Guinée le. Niŋ i mu Suruwaa ti, i bota Sénégal. Ɲiŋ ne mu UDP ti bii. Ɲiŋ ne mu UDP ti bii. Wo le n ka a fo ali ye ko, Lawyer Darboe is not the one muŋ si Gambia bankoo unite noo. A darajoo te a bulu, a harijee firiŋo te a bulu, a siimaayaa te a bulu, a londoo a fanaŋ te a bulu, puru ka Gambia unite noo. Because bii we see all this bullshit that is going on under Lawyer Darboe. A ye muŋ ne fo jee, hani feŋ. So, Bakuyankoolu, ɲiŋ góor jigéen kuwo, itolu le ye a sign de. They know exactly i ye muŋ ne sign. I ye a loŋ ne exactly i ye muŋ sign i niŋ tubaaboolu. Wo le n ka ne luŋ wo luŋ Adama Barrow diyaamuta, billahi wallahi saasa ko domo. Luŋ wo luŋ Adama Barrow diyaamuta. A ye a, ɲiŋ campaign be duu la le de. Baadiŋ Gambia, ɲiŋ campaign, bari luŋ wo luŋ Adama Barrow diyaamuta, a fo ali ye ko ɲiŋ mu yala wolu be kere, Alpha, ali be a fo la hani. Koskoro. A juubee. A ɲiŋ juubee. Ali la kokisooroo fele, UDP. Ɲiŋ ne mu kokisooroo ti, ɲiŋ meŋ ye Gambia diŋolu waa. A fele. Ɲiŋ loŋ kokisooroo ti. Ɲiŋ juubee. A fele a be a sign kaŋ. N ka a fele a be a sign kaŋ, aniŋ Jaamaa. Ɲiŋ loŋ kokisooroo ti, ɲiŋ minnu ye Gambia diŋolu waa. Kokisooroo fele de, ɲiŋ loŋ kokisooroo ti. Ali la kokisooroo fele, UDP. Ɲiŋ loŋ kokisooroo ti, ɲiŋ meŋ ye Gambia diŋolu waa. Ɲiŋ loŋ kokisooroo ti. A fele a be a sign kaŋ. N ka a fele a be a sign kaŋ, aniŋ Jaamaa. A banta, moolu ye a je le. Moolu ye a loŋ Adama Barrow sikuloo, i ye a loŋ, Lawyer Darboe ye a miira Adama Barrow te a bayi la. A ye a miira ko bee ke Adama Barrow te, bari biriŋ a ye a farafasi. Bari biriŋ a ye a firifasi. Lawyer Darboe ka a miira semboo le be a bulu de. A wo le miira. Hey! Muŋ na moo maŋ semboo soto bankoo kaŋ ka tambi président ti, sakontuma Africa président. He was fooling himself. A miira Adama Barrow te a bayi la. Bari biriŋ Adama Barrow ye a farafasi, jamaa le ye a fo a ye ke tek. Biriŋ Adama Barrow ye ɲiŋ farafasi, a be jee le comfortable, a te nte bayi la, kirip karap. Ali n so domandiŋ, ŋa ɲiŋ taa fanaŋ ŋa a play le, ali lamoyi jaŋ. Monsieur Darboe ko la ka a fo ko Ibrahima Dibal, bo Ibrahima Dibal. Ali bo Momod Sabally. Ali bo feŋke la, hawta kon, o Gunjurun ko la. Ite ɲanta wolu le too nemu la informo kono fo. Ite ɲanta wolu le too nemu la i daa kono fo. Meŋ ni faatee ti. Because biriŋ UDP nkoolu ye jaahankoolu neŋ, Lawyer Darboe ko, UDP nkoolu ɲanta ka bo Ibrahima Dibali la, Mamadou Sabally, aniŋ fenke Janneh, this Janneh, Gunjur boo ɲiŋ, muŋ ye a loŋ a taata TRRC a maŋ mee. Ali m maakoyi baŋ. Ɲaadii Janneh, this Gunjur boy. I forget his name, something Janneh, a be nuŋ TRRC le de. Yaya Jammeh la former minister. Ali m maakoyi a too la baŋ. Ali m maakoyi. Okay, ɲiŋ doo ko why they deporting people without lawyer, a ko, no, sorry, a ko why they still deporting people without Lawyer Darboe. Yes, but he said it before. Use your brain. Lamin Touré, i la brain use, jumaa le ye a sign nuŋ before? Fo Adama Barrow maŋ sii jaŋ a ko i ye a stop baŋ? Adama Barrow was doing investigation. Bari kuwo miŋ ye a loŋ a sign, tiɲaaroo keta le already. Nte la clear source wo le ye a fo n ɲe ko ɲiŋ kuwo, tiɲaaroo keta le already, Adama Barrow te a stop noo la. Itolu le tiɲaaroo ke. So niŋ tiɲaaroo keta already saayiŋ, i ye ko hey, kuwo miŋ ye a loŋ mansakundaa le ye a sign. I ye a je ne, Gambia be juloo joo kaŋ ne, juloo miŋ ye a loŋ, Yaya Jammeh mansakundaa le ye a taa. Fo Yaya Jammeh mansakundaa maŋ wo juloo taa baŋ? Fo Gambia maŋ tara ka a joo hani bii? Ali la brain use. Ali la brain use. Lawyer Darboe ɲolu le ye a sign, aniŋ Mai Fatty ɲolu on behalf of the Gambian government. Fo itolu le maŋ a sign? So hani bii niŋ a be a kaŋ duŋ, so saayiŋ duŋ, you cannot blame Adama Barrow. Itolu le be nuŋ jee, itolu le ye a sign. Ka itolu fele ko itolu le ye a sign. So ali ali kuŋolu taamandi, wala n ka a fo, hey, billahi wallahi tallahi nte Cappa Jawara, Ala le ye n so londoo la. Londoo miŋ be n bulu, n te sii noo la class o kono. Hani, n te sii noo la class o kono ite. Hey, ali a loŋ de, bii Gambia be juloo doolu joo kaŋ, wo juloolu, Yaya Jammeh le ye i taa. Anduŋ i ye a je bii Adama Barrow ye juloo miŋ taa, Adama Barrow bii niŋ a bota jee, mansakundaa kutoo miŋ naata i be a joo la le, fo i maŋ wo loŋ? Ntolu le be a joo la, n na naamu kodoo, bankoo ka taama teŋ ne. So in case niŋ i maŋ a loŋ, Lamin Touré, ŋa i karandi wo to, wo le ye a tinna hani saayiŋ a be a fenke kaŋ because itolu le ye a sign. So I hope ŋa i educate jee le. This is not evident. Every talkum talk. No picture of so. Hani de, how many videos do we see Mai Fatty niŋ lawyer Darboe ɲolu niŋ ɲinnu? Are you kidding me? N ka i niŋ EU la ɲiŋ ambassador. You don't see all of that? UDP koolu be teŋ ne. Kuwo kuu i ka a fo le, tooɲante ɲiŋ ti, ɲiŋ mu netaaloo le ti, ɲiŋ mu a banta ali bulu le. Okay. Ali n so domandiŋ, ŋa taa ŋa ɲiŋ kambaanoo, yo, Ahmad Sikata Janneh, exactly. Ahmad Sikata Janneh. So, ɲiŋ kambaanoo be complain la, a ko muŋ ne ye a tinna, moo munnu faata, UDP, lawyer Darboe maŋ wolu too fo. Bari kuma kiliŋ m be a fo la Ahmad Sikata Janneh la kuwo to. Ahmad Sikata Janneh, ate le mu minister ti, minister miŋ ye a loŋ ko wo le sonta pour ka luwaa dundi Gambia, luwaa miŋ ye a loŋ ko niŋ journalistoo ye feŋ safee i si i soroŋ. Ali lamoyi. Ahmad, niŋ i ye a je Yaya Jammeh ye ɲiŋ muta, Fatou Camara muta, a ye a soroŋ. Because of Ahmad Sikata Janneh le mu minister ti. Ate le wo luwaa safee, a ye a samba Yaya Jammeh. Ahmad Sikata Janneh le wo ke. Bari ali a juubee de, wo luwaa kiliŋo Ahmad Sikata Janneh a ye miŋ safee, wo le fake news luwaa ti. Biriŋ wo luwaa ɲiŋ safeeta, i ye Fatou Camara arrest wo le, i taata i ye a soroŋ. Bari a juubee de, wo luwaa kiliŋo Ahmad Sikata Janneh miŋ safee, ite, yo, Ahmad Sikata Janneh fanaŋ, a taata a ye feŋ ne safee, wo luwaa kiliŋo i ye a charge wo le la. Muŋ ne Ala subhanahu wa taala juubee, Mandinkoolu ko, niŋ i be dinkoo siŋ na pour ka i jawoo ke jee, kana siŋ a dinka de. Kaatu niŋ Ala meŋ maŋ taa be, itelu ka taa duŋ jee, wo le keta Ahmad Sikata Janneh. Ahmad Sikata Janneh le wo luwaa dundi. Ate le minister ti miŋ be marariŋ wo waatoo. A wo luwaa kiliŋo i ye wo le taa i ye Fatou Camara soroŋ wo le la. I ye journalistolu boyi wo le, journalistoo fenke, this boy, fenke fo a ye bula a taata sii Senegal. Ɲiŋ kambaanoo to niŋ, Marena. Journalistoo Marena, Marena run away, he went to Senegal. Fatou Camara i ye a bori wo le la, a naata America jaŋ because of wo luwaa, wo luwaa jamaa le ye a dundi? Ahmad Sikata Janneh. Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa taala ye Ahmad Sikata Janneh muta a ye a soroŋ. Bro, stop misleading people. Okay, so if I am misleading, okay, I don't think I'm going to stay here and waste my time, okay? Aba, who never win election. Exactly. Lawyer Darboe be Gambia how many years, election a nene maŋ win. Bari saayiŋ, wo luwaa, Ahmad Sikata Janneh le wo dundi. So biriŋ Ahmad Sikata Janneh ye wo luwaa dundi, Ahmad Sikata Janneh a taata Facebook, a safee maa la Yaya Jammeh kirib karab, Yaya Jammeh taata a ye a corobos naŋ, i ye a kiitindi wo luwaa la, i ye a sorondi wo luwaa la. I ye Ala la dookuwo je de. Ɲiŋ ne ye a tinna Mandinkoolu ko, niŋ i be dinkoo siŋ na ka i jawoo ke jee, taa niŋ hakkiloo la. Ɲiŋ maani ko Mai Fatty and Lawyer Darboe are Mandinkas. That's why all West Point are. Okay, so I don't think, okay, you even worth it for me to waste my time. So ali n so domandiŋ ɲiŋ Facebook, I will deal with them, okay? So, i ye a je le, i ye a je le, n na kumoo miŋ i ye a loŋ, m be a fo kaŋ nuŋ a fele. Bii niŋ i mu siidoo ti, i diyaamuta rek, daŋ ko i buka UDP support, i mu foreigner ti. I ye a je le ko haa, nte be Mai Fatty attack kaŋ ne because Mandinkoo le mu. UDP be teŋ ne. UDP be teŋ ne. Wo le ye a tinna, ali n so domandiŋ ŋa naa ŋa ɲiŋ taa ŋa a play ali ye. Ali lamoyi jaŋ. I maŋ a moyi ko kodoo le ye sii jee. Kodoo banta. Kodoo maŋ soto. Kodoo ye i sii jee fo a ye a saabu, i ka nte Paamoo duŋ neŋ. Kodoo ye i sii jee fo a ye a saabu, i ye tubaabuduu bee neŋ, kaatu i ko, ntolu maŋ tara feŋ na jaŋ niŋ a maŋ ke jaŋ. I maŋ a moyi ko kodoo le ye i sii. Aniŋ dindiŋ yeeyaŋ. Wala hani i ye kuu wo kuu maa, i ko sectorialisé, ali ŋa wolu bee taa ŋa i fayi jana, ɲiŋ bankoo belong to. Yeah, they are not proper Mandinka. Baake, baake, baake. Ɲiŋ ye n kijoo fara. Bari fanaŋ UDP, n maŋ naafikoo je dulaa to miŋ tambita UDP. UDP naafikoo siyaata baake, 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 baake. Ɲiŋ ye n kijoo fara faŋ, the next government, a naafikeeyaa be ke la ɲaadii le. It's a big party. I'm ready for anything. Kaatu UDP moo doolu bi jee, brain, i kuŋo maŋ tara taama kaŋ. I la brain buka taama. Wala hani i ye kuu wo kuu maa, i ko Mandinkayaa. UDP is not a Mandinka party. Wolu meŋ faŋ ka a fo Mandinkayaa, they are not proper Mandinka. But niŋ i ye UDP maa doroŋ, i si tara ɲiŋ Facebook, haa kirip karap, haa ntolu Mandinkoolu, we been attacked, a dunta jaŋ ne. A bee nonsense, absolute nonsense. Thank you. Thank you. Ali ŋa ɲiŋ bankoo dookuu. Ali ŋa tribe bondi jee. Ali ŋa religion bondi jee. Ali ŋa, you know, sectional bondi jee, sectorialisé. Ali ŋa wolu bee taa ŋa i fayi jana. Ɲiŋ bankoo belong to us. Ɲiŋ bankoo belong to us. Nte mu Mandinkoo ti. D.A. Jawo mu Fuloo ti. A ye n karandi journalistyaa la. Bari nte fanaŋ mu Mandinkoo ti. Kawusu Baaji, Joolaa le mu. A fanaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I ye a je le saayiŋ, i dammaŋolu le be ɲoo la saayiŋ de. Ɲoo miŋ ŋa ɲoo fanaŋ kati hehante. I dammaŋolu le be ɲoo la bii. Hell bi UDP bateŋ de. I support UDP 20 years. UDP la campaign o nte le ka a sponsor, nte Baba Jah. Ali Lawyer Darboe ɲininkaa baŋ. Lamin R Darboe, ali a ɲininkaa baŋ. Nte le ka katoo saŋ, ŋa a samba, n ka a ko Lamin R Darboe, i danko UDP ye tondi. Football fele, a samba i la moolu ye, UDP supporters, puru wi ka win vote. Lamin R Darboe, wo loŋ Maimuna fenke keemaa ti, Maimuna Ceesay keemaa, ali a ɲininkaa, n na seedoo baluuriŋ hani bii. Wasa Janneh, UDP ye ate le londi Brikama, ali a ɲininkaa a be baluuriŋ hani bii. Ali a fo jamaa loŋ Baba Jah ti UDP kono. N ko, UDP fanaŋ ye Ganya Kebe londi Brikama. Ali Ganya Kebe ɲininkaa, under UDP ticket. N na moto a ka wo le use a ka taa campagne la. Nte le ka Patriot n ka a sponsor. Hani domoroo faŋ a ke n ɲe problème to, because UDP we don't have it. Nte le ka a ke. Ganya Kebe baluuriŋ hani bii. Wo fanaŋ mu n na seedoo. Nte buka a fo n na seedoo be laakira de. Nte la seedoo be baluuriŋ ne. Anduŋ nte mu Fuloo le ti. Hey, nte maŋ ke tribal ti. We don't care about tribe. So nte maŋ care ali ka muŋ ne fo jaŋ. Niŋ ali dita ali fo capatoo le tribal la. Do I give a fuck? No, I do not. Tooɲaa mu kaanoo le ti. I maŋ a je wala n be ali kaani kaŋ bii. Wala n ka a fo ali Gambia bii niŋ a sonta UDP si. N ka a moyi le saayiŋ. Saayiŋ niŋ moo wo moo diyaamu le, danko i maarii maŋ ke Mandinkoo ti, i mu foreigner le ti. Bari niŋ Mandinkoo diyaamu ko Mandinkoo fanaŋ, wo mu fake Mandinkoo ti. Ite Mandinka ɲiŋ ne ti, i be i neŋ na. Woto niŋ ali lafita wo la, a ye siyaa. UDP ye sii. N ko ɲiŋ kambaaloo je sansa de a ye a start. Kodi? So wo le naŋ n ka ali ko, waatoo siita le puru ŋa make sure UDP mansakundaa kana sii ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ŋa n kali Ala niŋ Kiilaa, niŋ UDP mansakundaa siita jaŋ, n be faa ke la ɲoo la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ali faŋ be a fo la hani. Kaatu moolu te soŋ na puru ka sii i ɲaa be moolu la, a be i la siyo disrespect la, i te kuu noo la jee. Moo te sii la i ɲaa be moolu la, i be i sii ɲoo taa la, i be a disrespect la. Muŋ ye a tinna Yaya Jammeh niŋ Gambia problème o soto? Because of Yaya Jammeh moo bee le maa. A ye siyo bee le maa. I ye a je le, Gambia moo bee le denta. Gambia be wo le ɲaama. Gambia moo bee le denta. Gambia, niŋ Yaya Jammeh ye wondi faamaa arrest, a la wo faamaa a la friendsolu bi jee le. Wo faamaa la neighbors bi jee le. Moo doolu bi jee munnu lafita a la, wo le Yaya Jammeh batandi. Wo kuu kiliŋo, wo le be UDP affect kaŋ bii. This is what is affecting UDP. Because of the UDP, niŋ moo wo moo diyaamuta i maŋ ye Lawyer Darboe taa i ye a against, i kana i noo ma, i be i baa neŋ na, i be i la siyo neŋ na. I ye a je le, alhamdulillah, bii, n ka ali a je le bii, I think I block almost three to four people. Ŋa munnu bee block. Because of muŋ ne, because of nendiroo. This is who they are. All what they want, wo le niŋ i ye a je i be tooɲaa fo la, ka i interrupt le. They want to interrupt you. I be kumoolu fo la i ye jana, niŋ i ye kumoolu ko i be a je la puru i la attention o, i si a hijack. So nte la attention o, ali te a hijack noo la. Kaatu nte kuŋo kono muŋ bi jee, londoo muŋ bi jee, a siyaata le. So nte te sii noo la karammoo do, n ko n ka karaŋ ne. Haa. I ye a je, nte te sii la noo, n ka a fo n ka karaŋ ne. N te a ke la noo. Saayiŋ ali la moo kotenke, Pa Modou Bojang na, a ye ɲiŋ taa, a ye a seneyandi. I ye a je le, Pa Modou Bojang na teacher loŋ. A ye n teach le 2 years, mu teacher loŋ. N buka lafi ka a maa waatoo doolu. Bari n na teacher loŋ. Aniŋ Dindi Yeyaŋ. Bari fanaŋ UDP, n maŋ naafikoo je dulaa to miŋ tambita UDP. Wallahi. UDP naafikoo siyaata baake, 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 baake. Niŋ i ye n kijoo fara faŋ, the next government, a naafikeeyaa be ke la ɲaadii le. It's a big party. I'm ready for anything. Kaatu UDP moo doolu bi jee, brain, i kuŋo maŋ tara taama kaŋ. Wallahi. I la brain buka taama. Wallahi. Wala hani i ye kuu wo kuu moyi ko Mandinkayaa. UDP is not a Mandinka party. Wala meŋ faŋ ka. I ye a je le, wo le ye a tinna bii moolu ka a fo UDP Mandinka party ti. Because wo moo siifaalu. I ye Pa Modou je le. N ka kumoo miŋ fo nuŋ kunuŋ. Pa Modou ka n na diyaamoo le suuɲaa. Pa Modou ka tara siiriŋ n na diyaamoo ko le suuɲaa. I ye a je le kunuŋ n ka miŋ fo ali ye, bii wo le naata. Because bii, n ye a je bii moo doolu ka a fo UDP Mandinka party, because moo doolu minnu ye a loŋ beeyaŋolu le mu i ti. I maŋ feŋ loŋ politikoo to, i maŋ karaŋ. I maŋ feŋ loŋ, i maŋ taama, i maŋ yaayi, i maŋ feŋ loŋ ɲiŋ duniyaa kono. Wolu le ka wuli ka a fo UDP Mandinka party ti, haa, kuu wo kuu, haa, i Mandinkoolu le attack. Baadiŋolu, muna ali te ali hakkiloo la wayi? Mandinko, ali ŋa nendiroo bula. Pa Modou ka n na diyaamoo le suuɲaa de. Ŋa miŋ fo ali ye kunuŋ, bii UDP nkoolu faŋ ka wuli ka n na kumoo le tooɲaayandi. Ka a tandi ko nte capa capa to le ŋa miŋ fo, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, n baadiŋ Gambiyankoolu. Niŋ m maŋ tooɲaa fo, ali ŋa tooɲaa fo n ye, niŋ Ala subhanahu wa ta'ala ye diyaa. UDP te Gambia samba noo la, because i tribal ta le. They are very bigot. I bigotolu le siyaata jee, i bigot ta le. They are bigot. Bigotolu te baŋ na UDP kono. Wala Gambian du kala, ali ŋa wuli, n na bankoo kamba. UDP bi tene ba moolu brainwash kaŋ, ka a fo Mandinkoolu ko ali naa naŋ ŋa ali laa duŋ, ntolu Mandinkoolu ɲiŋ niŋ ɲiŋ, i ye a je le. Pour que doolu taa ka i brainwash, which is not helping. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. So ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. You like it, it's okay. If you don't like it, you know, kana n na video jiibee. I don't force nobody to watch my video. Bari tooɲaa jaŋ. Nte mu straight shooter le ti. Dama leen a jam, gaa yi xam ne Cappa Tole rek moo dee wax dëgg. Man dama leen faale. Faalewuma leen. Ay tribal ngeen. Dafa am ñoo xam ne ñu ngi UDP, tribal ngeen. Ali ye siyo le je, bari ali maŋ Gambia je. Ntolu duŋ ŋa Gambia le je. I support UDP for how many years? And I'm not a Mandinka. Bari i ye a je le, i ye a je le. UDP wo time moo buka tribe kuu moyi. I buka a moyi. Haram. A haramta le pour i ye tribe kuwo fo kunuŋ. Bari bii no, it's halal for you to say tribe. For you to mention tribe. Today is halal. Atolu le be Lawyer Darboe batandi kaŋ. Atolu le be moolu koodii kaŋ UDP la. Bii a halalta le bii. Bii a halalta le pour ka loo ali ye Joolaalu neŋ. Lawyer Darboe te diyaamu la. Bii a halalta le pour UDP ye wuli ye Sarakuleelu neŋ. Lawyer Darboe maŋ diyaamu. Bari bii a maŋ halal de, biriŋ UDP wulita Jaahankoolu neŋ, Jaahankoolu bota Brikama, i taata Lawyer Darboe yaa, Lawyer Darboe wulita a statement o bondi. Haa, bari wo sii doolu duŋ, Sosa is fine. Do I give a fuck? I'm a straight shooter. If you don't like what the fuck I do, block me. That's it, man. If you don't like what I do, why are you wasting your time watching me, giving me more views? If you don't like, don't give me any view because you're watching me, you're giving me more views. If you don't like me, block me. Hi. Let's go ahead and listen to Pa Modou, ɲiŋ kumoo faŋo a. It's a big party. I'm ready for anything. Kaatu UDP moo doolu bi jee, brain, i kuŋo maŋ tara taama kaŋ. I la brain buka taama. Wala hani i ye kuu wo kuu moyi ko Mandinkayaa. UDP is not a Mandinka party. Wala meŋ faŋ ka a fo Mandinkayaa, they are not proper Mandinka. But niŋ i ye UDP maa doroŋ, i si tara ɲiŋ Facebook, haa, kirip karap, haa, ntolu Mandinkoolu, we been attacked, a dunta jaŋ ne. A bee nonsense, absolute nonsense. Ali ŋa ɲiŋ bankoo dookuu. Ali ŋa tribe bondi jee. Ali ŋa religion bondi jee. Ali ŋa, you know, sectional bondi jee, sectorial, ali ŋa wolu bee taa ŋa i fayi jana. Ɲiŋ bankoo belong to us. Ɲiŋ bankoo belong to us. Nte mu Mandinkoo ti. D.A. Jawo mu Fuloo ti. A ye n karandi journalistyaa la. Bari nte fanaŋ mu Mandinkoo ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Tooɲaa kesoo wo le be nte bulu. Wo le ne buka handle noo. Niŋ ŋa ɲiŋ fanaŋ taa ŋa a play, i be a fo la fanaŋ mu fake le ti. I bata ne be, i jita je fo, ɲiŋ fanaŋ be a fo la, Pa Modou maŋ ɲiŋ fo, fake loŋ. This is how they are. Because, you know, they cannot handle the truth. And it's only to the truth muŋ ye a loŋ a si Gambia bondi noo. Lawyer Darboe is not the one muŋ ye a loŋ ko a si Gambia bondi noo bataa muŋ kono. Ɲiŋ na ali ɲaa be UDP nkoolu, ali la moyi ɲiŋ na complain o. Ousainou Darboe ko la ka a fo ko Ibrahima Dibba, ali bo Ibrahima Dibba la. Ali bo Momodou Sabally la. Ali bo feŋke la Hawta kon, wo Gunjurunko la. Ite ɲanta wolu le too neemu la informo kono fo? Ite ɲanta wolu le too neemu la i daa kono fo? Mennu faatita, muŋ ne i maŋ a fo Kafu Bayo? Muŋ ne i maŋ wo toolu fo? Muŋ ne i ka ɲiŋ doŋ toolu te fo? Momodou Sabally ye muŋ ne ke UDP kono? Momodou Sabally be muŋ ne ke kaŋ? Niŋ Momodou Sabally be moolu samba kaŋ UDP, moolu le be bo kaŋ UDP kono. Moolu, wolu le studio bili UDP kono. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ali kana a fo ko, n ko, ali faa kuma batoo, ali faa kuma batoo. Wo mu Ala batubaliyaa le ti. Wallaahi. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, waayi. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Nte a maŋ ke n ka naa jaŋ ke a jaŋ, nte tooɲaa nte a jaŋ. N ko aniŋ n faa, niŋ n ŋa tooɲaa n ka a fo a ye, aniŋ n baamaa. N faa maŋ tara baluuriŋ, n baa wo baluuriŋ. N baamaa dindiŋ baluuriŋ. Wo le mu n baamaa ti. Bari tooɲaa niŋ wo, nte be wo fo la i ye. Bari Ousainou Darboe, ite ye kumoo fo jaŋ, Ousainou Darboe. I ye kumoo fo jaŋ. Moolu be wuuri la forumoo kono jaŋ. Moolu be wuuri kaŋ kabiriŋ i ye ite soto. Ntolu be ke la dofukaloo ti jaŋ. Ntolu buka sii noo. Moo bee be social media bee la moo la encourage kaŋ. I ye wolu bee belittle bii. I ka a fo moo la bo Momodou Sabally. Ali bo Ibrahima, feŋke la, fo Ibrahima jumaa le mu ko, I don't know. Dibba. Wo le mu na ke de, moolu maŋ meŋ ke. Ke kuma kaŋ fo, I don't think so. Wo le la n ka ali ye ko, Lawyer Darboe kunuŋ aniŋ Lawyer Darboe bii maŋ muluŋ de. Lawyer Darboe démb ak Lawyer Darboe tey du benn. Lawyer Darboe tey, you know, jaral na ko everything. Hani ka moo faa pour a ye siyaa jarata a la. Kaatu n ko, i ye a loŋ muŋ ne la n ŋa wo fo. A fele video fele, Lawyer Darboe le ye a fo, a bota a faŋo daa le kono, ali i lamoyi. Ali i lamoyi. Ali a fele, ali i lamoyi. N ŋa ɲiŋ taa n ŋa a play ali ye koteŋ, n ŋa a mene ɲiŋ. A ye a faŋo kasaara jaŋ ne to, biriŋ a ye ɲiŋ fo. Back down by those, I mean, unjustified laws, unconscionable laws. Because you want to perpetuate yourself in power, we will resist it. We'll make the country ungovernable for you during that period. There's no doubt about that. For all of us. The president relieved you of your cabinet appointments. You are trying to make the government ungovernable for him. And we have seen that into play right now. And this is what Exactly. We see it in the play today. That is what is going on because i ye i bayi le. Bari kunuŋ biriŋ i be jee, niŋ i maŋ def. Bari biriŋ i ye i bayi, i ye muŋ ne ke, you are, i be jaŋ ne, mansakunda i be attack la, mansakunda te ba, bari kunuŋ biriŋ i be jee, niŋ i maŋ def, i ye ntolu le kaŋ. Hey, ɲiŋ paa Biro ɲiŋ ye a faŋo le je selfish ti le. Ɲiŋ mu selfishness, m maŋ a neŋ de. This is part of selfishness. Because ite be jee le. Ali a juubee biriŋ Lawyer Darboe fintita le. Waatoo muŋ na Sarakuleelu taata jee. Sarakule community. Lawyer Darboe was in office. But he did not condemn it. But guess what? Biriŋ waatoo muŋ na Fuloolu la community fanaŋ i taata jee, a wo condemn. Haa, Adama Barrow, tribalism mu la, bari wo ye a tara a te jee. Bari biriŋ a be jee Sarakuleelu la taa jee. What is wrong with tribe going to visit the president? What is wrong? Anduŋ Sarakuleelu doroŋ maŋ taa jee de. Sarakuleelu la saatee, Sarakuleelu doroŋ maŋ tara jee de. Ali te a basa baŋ? Fuloolu te bannee kono jee. There are different tribe, ali wo moolu, munnu ye a loŋ ko, wolu le taata ka taa, Sarakuleelu niŋ munnu taata, Mandinkoolu be i kono le. I bee le taata ɲoo la. Baadiŋ Gambiyanoolu. So what is wrong with it? Yoo, demuloo ŋa le keneen du dem, loolu añaan la. Nga lekka ba pare, jël suuf, def ko si bool bi, loolu añaan la. Ousainou Darboe, danga añaan, sa xol bi mooy toj, waaye Barrow rek. Fii, niŋ Ala tallaa maŋ sosonta. Billahi, wallahi, tallahi. M be siloo bee le ɲini la pour ka a je ko ɲiŋ banku, i kana ɲiŋ banku maa. Niŋ moolu ye a siloo loo, we are ready. Karitewo ɲinaŋ. Muŋ na Lawyer Darboe, muŋ na hani ali winta faŋo sa, ali la karitewo suuɲaa. Sako tuma ali winta. La ilaha illallah. Ma ne, boo leen winee sax, ñu sàcc seen karta. Sako doo soo leen winut. Lawyer Darboe fii, loolu dafa mus a am fii, parce que baaxuleen. Lawyer Darboe baaxut. Lawyer Darboe daf dee gis dëgga. Sa parti, doomi parti, yaa ngi taxaw di saaga ay xeet. Waxuloo si dara. Bari Jahankoolu taa dee wulita le de. Kaatu Jahanka kendiŋo la audio. Ŋa a miira I got the audio here. Jahanka kendiŋo ko, a ko niŋ i ye ɲiŋ kendiŋo muta i be a faa la le. Kirip karap audio fanaŋ fintita ko haa ɲiŋ Jahanka kendiŋo maŋ ɲaŋ na pour ka ɲiŋ maanoo threaten. I ko Jahanka kendiŋo maŋ ɲaŋ na pour ka a fo ko i ye ɲiŋ faa, dunta jaŋ na, finta jaŋ na. Haa. Tooɲaa loŋ, a maŋ ɲaŋ na pour ka a threaten. I ye a loŋ, waatoo doolu, Kendiŋo ɲiŋ, a ko a ka n faata le. Kendiŋo ɲiŋ ye wo le fo. Wo le diyaamoo ɲiŋ baŋ. Bari ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, n baadiŋ Gambiyanolu, Lawyer Darboe is not the one. Lawyer Darboe te Gambia unite noo la. Paa boobu baaxut. Paa boobu Lawyer Darboe dem baaxut, Lawyer Darboe te xam nga. Lawyer Darboe dafa nekk State House, mu mos affaire yi rek, mu cukuruj. Dafa mos affaire yi. Yow, affaire bi dafa neex de. Every day nga toog nga defee ñu ngi laa brief, di la wax ne démba lii moo am fale. Yow, nguur dafa neex. Dañ ko mosal. Yaa ngi leen di le. Biriŋ Adama Barrow ɲiŋ nenendi. Niŋ i ye a je Lawyer Darboe keta feŋ ti, Ala niŋ Adama Barrow. I ye a je le kuma kiliŋ m be a fo la ali ye de. I ye a je le Ala subhanahu wa taala ka hadamadiŋo harijee taa le, a ye a jaarindi niŋ moo doo la. Ala le ka wo ke. I ye Lawyer Darboe muta jaŋ ne i ye a soroŋ, bari semboo muŋ ye a loŋ ko ka a pardon, Ala ye wo semboo dii moo kiliŋ ne la. Adama Barrow loota a ye Lawyer Darboe pardon, a ye fenke Bayo taa a ye a pardon, Lamin Jatta, aniŋ wolu bee. Nogoy Njai ɲolu, Adama Barrow le i bee pardon. Niŋ a maŋ i pardon nuŋ bii, tandu i be i bee le soroŋ la. But Adama Barrow is the only one who had that power pour ka i pardon. Niŋ a maŋ i pardon nuŋ, Lawyer Darboe bii, i ye a je le. Donald Trump fele de. Kee doo, muŋ ye a loŋ ko a ye America bankoo la kotoo taa. I ye a njuuti njaati. I ye a soroŋ 20 something years. Lawyer Darboe le ye a pardon bii. Sorry, Donald Trump le ye a pardon. Donald Trump le janfata a ye. Because Trump duŋ na wo semboo soto. Kootu maŋ semboo soto pour ka moo pardon. Fo ali maŋ wo loŋ, kootu maŋ wo semboo soto. Moo kiliŋ ne semboo soto pour ka moo pardon bankoo bee kaŋ. Wo le president. Bii niŋ i ye a je bii i keta feŋ ti. Why are you lying, Baba Jah? Okay, I think, I don't know how can I get, okay, why are you lying, Baba Jah? It's here, let me just block them. That's all I do. You know, nte buka time wo taa ka waste, you just insult me, you know, I just go and then and block you. I ye a je. Moo kiliŋ ne wo semboo soto. Moo kiliŋ Gambia bee kono. Wo le mu president ti. President ka moolu pardon. Wo le ye a tinna bii ate Lawyer Darboe keta feŋ ti. Ala tallaa mansoo ko la Adama Barrow noo. I ye a je le bii Lawyer Adama Barrow a ye moo munnu maakoyi, a ye i bondi prison. Wolu le be a fight kaŋ. Adama Barrow ñi mu dimbale, génne leen prison, ñoo nekk di ko xeex tey. Ñi mu génnee prison, ñoo xam ne tey su nekkul Adama Barrow tey, ñu ngi wowoon si biir prison bi. Soo leen gisee, yaxi neen lañ nekkoon, yaxi neen. Waaye Yàlla ak Adama Barrow. Lii moo tax ma ne, waa Gambia, soo leen buggee lawyer Firawuna bi, seytaani Firawuna lawyer bi, seytaani lawyer bi, Ibilisa lawyer bi, mu ngi Gambia, moo nekk Lawyer Darboe. Firawuna la lawyer, Lawyer Darboe. Ibilisa la lawyer, Lawyer Darboe. Seytaani la lawyer, Lawyer Darboe. Parce que tey, lu am Gambia, dimbaa malata Dawuda, jumaa le be a mala kaŋ? Ali ka a moyi le APRC ye a mala baŋ? Baadiŋ Gambia ko an ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. UDP le foloo keta parti ti muŋ ye a loŋ fintita Gambia bankoo mala. Moolu maŋ taa noo i la haajoo. I la 3 years jot na. I bota mintoo le, n baadiŋ Gambia doolu? An ŋa tooɲaa fo muŋ na niŋ Ala subhanahu wa taala ye diyaa wayi. Hay naŋ kale niŋ ali ka Firawuna la lawyer le ɲini, hay naŋ Gambia, Lawyer Darboe. Niŋ ali ka seytaani la lawyer le ɲini, hay naŋ Gambia, Lawyer Darboe. He is behind them. A be duuma la ka a cuku cuku, a be siiriŋ. Bari a juubee de, biriŋ 3 years jot na, pour que mu daw, mu dem Dubai. Next 3 years jot na, daw, fat mu dem Sénégal. Lawyer Darboe buka waa batu, a la tem maŋ kende. Lawyer Darboe la tem, a buka waa batu, niŋ i ko waara, ɲaay na fence bi daŋ na. A buka waa batu. A buka waa batu. Paa boobu noonu la mel. Dafa nekk di taal safara, safara bi su ma taal dem na, daw na. That's who they are. That's the only thing that they can do because he don't have nothing to offer. Feŋ te a daa kono a be muŋ fo la Gambiyankoolu ye. Feŋ te a bulu a si Adama Barrow neŋ muŋ na. So niŋ feŋ te i bulu i be moo neŋ na muŋ na, what the fuck can you do? The only thing that you can do, you don't have no case. The only thing you can do, wo le i bi naa jaŋ ne, i ye moolu baalu neŋ, i ye moolu la siyolu neŋ, at the end of the day, i ye taa. We don't hate you. Lawyer Darboe, we don't hate you. Bari ŋa a je le ko i maŋ beteyaa. Kaatu kunuŋ biriŋ a be duuriŋ, ntolu le ka layi banta. How will you guys feel? Sa baay indi gan, yóbbu gan bi si biir cabinet bi. Yow nga nekk si salle bi. Lawyer Darboe loolu la def. Ñun ñoo nekkaloon Lawyer Darboe temps bu mu xumbee. Waaye Lawyer Darboe ñun la jël saay, sànni ñu si perron bi, mu indi gan yi, dugal leen si biir cabinet bi. Mu dugal leen si biir cabinet bi. Loolu moo tax ma ne Lawyer Darboe toog fii, fo ntolu kuŋo le tëj baŋ? Do you think we are dumb? We are not dumb. Ntolu maŋ, ñun dofuñu, jinne jàppuñu. Ntolu le niŋ Lawyer Darboe mu. A ye luntaŋolu le kamma naŋ, a ye i dundi kabinetoo kono. Ntolu munnu mu a diŋo ti kunuŋ, ntolu munnu ka laa a ye banta, a ye n fayi pereŋo to. Jamaa le be soŋ na wo la? I faamaa ye luntaŋolu taa i kamma naŋ, a ye i dundi kabinetoo kono. Kabinetoo kono, Macky Sall fo kabinetoo kono. A ye atolu fayi pereŋo to, wo be diyaa la ali ye? Wo ye a loŋ ko ɲinnu muŋ dunta bii UDP, wolu le be Lawyer Darboe, sorry, wolu le be a toora kaŋ. I be misinformation le dii kaŋ a la. Lawyer Darboe bi jaŋ a be moolu, you know, a be moolu hadaɲiŋ na. A bi jaŋ a be kumakaŋ jawoolu taa. Lawyer Darboe naata New York jaŋ a ko Adama Barrow maŋ a faŋo loŋ. Adama Barrow la fallombaliyaa, a te a samba la UDP kaŋ, aniŋ ɲiŋ. I got the video here. M maŋ a miira ŋa a download faŋo de. I got the video here. A la, niŋ ali maŋ, ali taa YouTube. Lawyer Darboe la miitinoo, a ye muŋ taa, a ye a ke New York. It's there. A ko Adama Barrow maŋ a faŋ loŋ, Adama Barrow taata fallombaliyaa taa la, a ye a tandi ate la, aniŋ a la UDP. Luŋ jamaa la Adama Barrow ye fallombaliyaa tandi a la as a president? Ite Lawyer Darboe faŋo, i be president neŋ na, you are encouraging others to insult the president. Adama Barrow moo ko wa? Mu ne Lawyer Darboe, mu ne Adama Barrow xamut boppam? Soo leen ma weddee, dem leen YouTube, ngeen Google Lawyer Darboe meeting in New York. Black, black la fa sol, a black, black la duŋ jee. Suit black aniŋ kursu black. Niŋ i ye a je i ka a ko Kondorong. Pa Kondorong, ñun Kondorong nañu falu. Kondorong fii. Wax leen Pa Kondorong bi, càppaacoli bu ne fii. Kondorong bi, yaa ñu lëjal waay. Kondorong bi, yaa ñu lëjal. Yaa lëjal waa Gambia waay. Bàyyi ñu am suñu jàmm. Ɲiŋ Kondoroŋo ye moolu toora. Kondoroŋo ye moolu toora. Ite moo kiliŋ, hani bii moo maŋ kayiroo soto noo. Lumoolu niŋ i wulita i be presidentoo neŋ na. I la parti diŋolu be moo la siyolu neŋ na. Moo ɲaa be. Te sii jamaa le neŋ jee ba deeriŋ bari waatoo. Waayi, m baadiŋ Gambiyanolu, ŋa a miira m be daŋ na ali ye jaŋ ne. So, ŋa ali mosali ɲiŋ na puru moolu si a loŋ jumaa le ɲiŋ góor jigéen kuwo be sign. Ku ko sign, moom moo ko sign. Moom moo fa nekkoon, ñoom ñoo gisante ñooñu. Waaye dama bëgg pour yéen waa Gambia understand, bu leen wax ne waa Lawyer Darboe moo ko sign, waaye léegi moom nekkatu fa. Waaw, waaye moom moo ko signoon te du kon jeex na. Te du moom moo ko signoon. Yaya Jammeh, bor yoo xam ne loolu la Yaya Jammeh jël démba. Bor yooyu, tey Adama Barrow mu ngi ko fay. Kon nañ wax dëgg te Yàlla tax. Nañ leen wax dëgg te Yàlla tax. Ñii ñoo nekk di problème, ñii ñoo fa nekkoon di lekk ci xaalisi tubaab yi. Ma ne, America, suñu vice président bi, naka, Mike Pence, benn diplomatic passport la am. Waaye Lawyer Darboe am ñaar, ñaar diplomatic passport, ñaari different name, ñaari different birth certificate. Loolu fan la mus a amee? America head of state moo gën a busy Lawyer Darboe. Waaye benn diplomatic passport la am. Waaye Lawyer Darboe am ñaar, ñaari diplomatic passport, ñaari tur, ñaari date of birth. Diplomatic passport fula, wo le be wo Kondoroŋo bulu. Wo Kondoroŋo, diplomatic passport fula le be a bulu. America jaŋ, n na vice president, diplomatic passport kiliŋ ne be a bulu. Adama Barrow, diplomatic passport kiliŋ ne be a bulu. Waaye Lawyer Darboe be diplomatic passport fula soto la. Too fula, a tondi, birth certificate fula. Ɲiŋ birth certificate o, aniŋ ɲiŋ doo maŋ kiliŋ. Muŋ ne wo saabu? Ali ɲanta ka a loŋ jee le ko ɲiŋ Kondoroŋo, bandi salte le mu a ti. Two passport wo le be Lawyer Darboe bulu. Wo ɲanta le baŋ? Ali taa ali ye a Google, niŋ ali maŋ nana, i ye a je le ɲiŋ. It's very simple. Ali taa ali ye a Google. German foreign minister, how many diplomatic passport le be a bulu? Google ka a bee le fo ali ye. It's all on Google. A be information bee le dii la. Nobody is allowed in this world puru ka two diplomatic passport soto banku kiliŋo kaŋ. No. You cannot. You cannot. But Lawyer Darboe too fula. Ɲiŋ doo Lawyer Ousainou Darboe, ɲiŋ doo Aboubacar Darboe, different birth certificate number, different date of birth. Ɲiŋ date of birth, a la Lawyer Darboe taa, aniŋ Baboucarr taa, a maŋ kiliŋ. A maŋ kiliŋ. Woto wo ye a tandi le ko Lawyer Darboe mu criminal o, aniŋ criminal activity hani bii a be a kaŋ ne. Niŋ a siita le faŋ a be gën a worse la. Niŋ a siita, wo saabu la a be gën a worse la. Wallahi niŋ moolu caahanta jaŋ fo n siita fo Lawyer Darboe ye Gambia bankoo mara. Dañoo toog ñu ne suñu xamoon. Bu ñu dofee ba Lawyer Darboe ñëw jël réew mi, ñun ñooy toog ñu ne suñu xamoon. Ma won leen lii quick. Affaire koskoro. Ala ko bakuyankoolu. Ala koskoro fele. Ala koksooroo fele, UDP. Ɲiŋ loŋ koksooroo ti, ɲiŋ meŋ ye Gambia diŋolu waafi. Ɲiŋ loŋ koksooroo ti. Sooroo fele, UDP. Gis nga, nataal bii, bés bu Lawyer Darboe jógee prison la, gis nga, Yàlla ak Adama Barrow. Seetal lii. Lii moo nekk nataal Lawyer Darboe bés bu mu génnee prison. Seetal Lawyer Darboe fii rek. A juubee, biriŋ Lawyer Darboe bota prison luŋ ɲiŋ ti. Luŋ miŋ na a bota jee, ali ɲiŋ juubee. I ye a je. So, yalla ak kan, yalla ak Adama Barrow. Adama Barrow moo ko génne nii prison. Parce que moom moo ko pardon. Seetal de, seetal ni mu mel tey. Nii la meloon démba. Yalla ak Adama Barrow. A juubee. Koksooroo ti, ɲiŋ miŋ ye Gambia diŋolu waafi. Ali a juubee. Ɲiŋ loŋ koksooroo ti. A fele a be a sign kaŋ. N ka a fele a be a sign kaŋ aniŋ Jaamaa. Ɲiŋ loŋ koksooroo ti, ɲiŋ minnu ye Gambia diŋolu waafi. Yoo, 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 ahaa. Saayiŋ ali la bii nataala juubee, ali ɲiŋ juubee bii. Ali niŋ Jamaa. Yalla ak Adama Barrow. A juubee a be reeri ɲaamiŋ saayiŋ faŋ, a juubee baŋ. Ali a kono futoo faŋo juubee, kono futoo ɲiŋ juubee. Ey, waay. Hey, niŋ Lawyer Darboe, ali a fo ɲiŋ kondoroŋo ye ko n maŋ a fo Adama Barrow ye abaraka. Fataama. Niŋ i maŋ a fo Lawyer Darboe ye, Adama Barrow ye abaraka. Fataama. Déglu leen. Koksooroo fele, ɲiŋ loŋ koksooroo ti. Ali la koksooroo fele, UDP. Ɲiŋ loŋ koksooroo ti, ɲiŋ miŋ ye Gambia diŋolu waafi. Ɲiŋ loŋ koksooroo ti. Ɲaa kalaasoo juubee, a buka finkinte. A fele a be a sign. Imagine. N ka a fele a be a sign kaŋ aniŋ Jaamaa. You know, people, lii moo tax ma ne bés bu Adama Barrow waxee, bés bu Adama Barrow waxee, maa leen wax janax dafay naan kerosene. Luŋ wo luŋ Adama Barrow diyaamuta ɲiŋ kuwo la, Sasa Kodomo. Ali ŋa taa de. Billahi Sasa Kodomo. Ali ŋa taa, bari Adama Barrow be deeriŋ fo campaign ye sii. Yoo, taxi a maŋ a joo. A juubee, taxi fanaŋ a maŋ a joo. Ahaa, taxi bee be, m b'a la bari ka fo remanding bi. Ɲantoo fanaŋ a maŋ a joo. A maŋ bankoo la tax joo. A buka Donald Trump. A Donald Trump juubee. He was not paying tax. A buka Donald Trump. Donald Trump fanaŋ maŋ tara ka tax joo. Wala hani bii a la tax report, hani bii moo bee ye a taa fee fata Donald Trump. Haa, n ka a joo le, n ka a joo. Ale, a ye baŋ. Wo ye a tell ka a buka tax joo. Ɲiŋ be keeriŋ. Lawyer Darboe fanaŋ buka tax joo. Gambia la High Court le na, High Court ko Lawyer Darboe mu criminal le kaatu a buka tax joo, a ka tax joo le only niŋ ate Lawyer Darboe, niŋ saŋo muŋ na i ka naa fenkoo ke. Saŋo muŋ na i ka naa fenkoo ke, election o, wo saŋo loŋ a ka a joo. Gambiyankoolu la million 2 niŋ feŋ, wo le be Lawyer Darboe. A buka taxoo joo. Moo muŋ ye a loŋ a buka taxoo joo, Ala be a la bankoo dii la wo le. Bandi salitewo muŋ ye a loŋ a buka taxoo joo. Niŋ taxoo maŋ joo, Yaya Jammeh be lopitaanoo fenke la noo ɲaadii? Niŋ taxoo maŋ joo, Yaya Jammeh booroo be ke la jaŋ lopitaanoo fenkoo a be a ke la ɲaadii le? Niŋ taxoo maŋ joo bii, Adama Barrow bii a be Gambia develop noo la ɲaadii le? Ali a fo n ye. A Lawyer Darboe si noo, a be jee a buka taxoo joo. Fo High Court le maŋ a fo. Saayiŋ i ka muŋ ne fo saayiŋ, i ka a fo haa, i ye a laa kaŋ ne jee. Fo High Court fanaŋ, i ko haa, High Court ye wo laa kaŋ. Kuma te i bulu baŋ muŋ fanaŋ. Ŋa Gambia noo. You know, bii luŋo atolu le banku diiyaa, atolu le banku diiyaa force Lawyer Darboe ti. Kaatu atolu ka daamoo joo le. N ka a fo Donald Trump ye jaŋ. N ka a ko ntelu le banku diiyaa force ti America. N ka kaatu nte mu America diŋo ti, n be dookuwo la n ka daamoo joo. N ka a fo Donald Trump ye. Wo la atolu Gambiyanolu fanaŋ lafita pour ali si a loŋ ko Lawyer Darboe la juloo be ali la le de. Kaatu bii Lawyer Darboe Gambiyankoolu la kodoo muŋ be a la, biriŋ ŋa a kajibe, a sa, Gambia moo bee, Gambia bee la dalasi aniŋ buduudu 40, wo le be Lawyer Darboe la. If you are a Gambian today, Lawyer Darboe owe you 1 dalasi, I think 75 butut or 1 dalasi, 50 butut. A wo le owe Gambia diŋolu bee la. Kaatu naamoo muŋ ye a loŋ wo le be a la. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, moolu ɲaa ka tooɲaa le buka haaɲi pour ka a fo. Wala niŋ capacolu ye a fo, i buka handuli, ka a fo nte ka moo baalu le neŋ, ka moolu faa neŋ. Ali a fo ko capacolu ko niŋ ŋa baa nendiro faa nendiro ke Dawda, ali video kamana, m be n foɲo la video dulaa la, ŋa Lawyer Darboe baa neŋ daamiŋ. Nte maŋ taa Lawyer Darboe baa neŋ, kaatu nafaa te a la, niŋ moo wo moo ye nte baa neŋ a ka n dimi le. Nte maŋ taa Lawyer Darboe baa neŋ, n te a faa neŋ. Bari niŋ a diyaata le saama fanaŋ, ali taa ali la WhatsApp group to, ali ye n baa neŋ, ali ye juukese ne, ali taa ko de, ko ali ka muŋ ke. Juukese, ali ye a fo, ali, capacolu juukese, capacolu hada video. Saama fanaŋ, ali taa ke dama le n faale. Faalewuma leen. Soo leen buggee sax ngeen wax ma, maa leen biiral. Maa ko wax. Soo leen buggee, ngeen toog ngeen capacolu moo ñu biiral. Niŋ a diyaata le saama fanaŋ, ali si taa internet to, ali fanaŋ, haa, capacolu loŋ konomandi. N ka ali naa la homosexual capital. Ñaari piis. Double SIM card. Def fii, def fale. Man duma defante borom ñaari piis. Duma defante waa double SIM card. Double SIM card. Ñaari piis. Double SIM card. They do here, they do here. Man duma defante ñooñu. Bu électeur bu leen neexee, ngeen capacolu moo ma biiral, ma tey ma biiral leen. Xanaa loolu neex. Ngeen maa leen biiral. Xanaa loolu neex. Bu leen bëggee ngeen dugal. Dama leen faale. Faalewuma leen. UDP wulita ka fo homosexual, homosexual. Moolu ye homosexual, muŋ ye a loŋ Gambia ye bii ye wolu le loŋ. TV ye wolu le fintindi, TV, tubaabuduu TV ye fintindi jaŋ. Ŋa i je TV kono jaŋ, ka a fo itolu mu homosexual le. Moo muŋ ye a loŋ i fintita, i niŋ keelu futuuta. Bii wolu le loota i ko itolu be UDP. Bii luŋ ka niŋ UDP niŋ a wulita a be moolu kuŋolu tee la ɲiŋ homosexual kuwo la. Homosexual, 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 homosexual. Bu leen ñu rey waay yéen. Seen parti baa ngi fees loolu, bu leen ñu rey. Bu leen ñu rey fii ak wax. Homosexual, Gambia homosexual munnu bee loŋ. Ali juubee bii, munnu ye a loŋ ko TV, ali juubee, m mu TV munnu fintindi. Fan la ɲoo fara la tey? Waaye bu leen ñu rey ak wax. Sonn nañ. Tàyyi nañ si yéen waay. Tëju leen fenn. Loo leen mun rek moo nekk toog si internet bi di sos. Waaye soo leen buggee ëllëg, ngeen génn ngeen wax Capacole moo ma biiral. Binda leen de. Wax leen maa leen biiral, maa tey ma biiral leen. Soo leen buggee ngeen binda. Xanaa loolu saf. Dama leen faale. Aida Riley, waxal gaa yi ne faalewuma leen. Suñu buggee gaa yi binda, ñu ne maa leen biiral. Faalewuma leen sax. Seen affaire bi daf ma yóbbu fenn. Mun na an ŋa tooɲaa bula? A to an ŋa tooɲaa fo niŋ Ala ye diyaa. Adama Barrow niŋ a ye corruption ke, ali a kambalaŋ. Gambia bee le dinta la, ŋa Adama Barrow daa ŋa hit. Adama Barrow jaŋ maŋ ke kuu, jaŋ maŋ ke kuu. Wo le opposition yaa ti. Wo le opposition, niŋ ali ye Adama Barrow je kuu ke muŋ ɲaa la a maŋ ɲaŋ na, ali a, you know, ali a attack, ali na Adama Barrow jaŋ maŋ ɲiiɲaa. Ɲanta ka jaŋ kati, ɲiŋ ne opposition, bari opposition muŋ ɲaa la ali keta haasidoo ti. Ka a fo ko Adama Barrow a maŋ taa URR dookuwo kaŋ. URR hani a be niŋ manoo. Fo ye a, fo, n ko m maŋ a loŋ fo waatoo Lawyer Darboe duŋ a be wo fo kaŋ, fo a ye a miira ntolu baŋ, fo a ka diyaamu ntolu diaspora kono le baŋ, nte maŋ a loŋ. Because we are seeing everything that's go, ntolu we are seeing everything what is going on in that country. Fo moolu maŋ tara pour kay. Wax leen paa bi nañu baalal kon tey moom suma, fii laa em ak yéen, n be a fo la ali bee ali abaraka baake, thank you for following me. N be ali bee tentu la, n be ali jayi la, ŋa a miira bii n se daŋ le jaŋ ne, n be a fo la ali ye bii, ali bee ko, nte mu Barrow la supporter le ti, anduŋ Adama Barrow n ka wo le support. Maanu de. Nte ka Adama Barrow le support. Ala ye aniŋ a la kiilaa, anduŋ kuu muŋ diyaata Adama Barrow ye, n be wo le ke la. Anduŋ fanaŋ niŋ ŋa kuu wo kuu taa ŋa a fo jaŋ muŋ ye a loŋ ali ye a miira a maŋ beteyaa Adama Barrow to, ali n karandi. Nte mu hadamadiŋo le ti, I make mistake. Or if I offend you, forgive me. I'm a human being. Sometimes I make mistake. But if you see my mistake, call me si suuf, maa yow ñu waxtaan. You know? Call me si suuf. You tell me my mistake. You know, I'm a human being. Okay? So, and then, n ka kontaani baake pour Lawyer Darboe ka hit. Kaatu a la mistake o buka baŋ. Moo muŋ ye a loŋ luŋo mistake kiliŋ, luŋo mistake kiliŋ. So, I'm sorry, a te mee la kotenke. N bi naa la jaŋ, n bi naa la jaŋ fanaŋ. N be daŋ na ali ye jaŋ ne. N be a fo la ali ko ali abaraka baake. My name is Doctor Baba Jah, AKA Serigne Capacole. I am the voice of the voiceless. Bu leen neexee, ngeen wax ma borom boos. Maa dem mee boos de. Gaa buñ buggee boos, man rek la ñu.